Cov neeg muaj saib tsis taus cov neeg pluag es puas yog cov neeg muaj ua yuam kev lawm los yog cov neeg muaj tab tom ua yog? Nyob rau yav ntuj thaum ub, kwv lam li 20 lub xyoo dhau los, kuv tseem muaj hnub nyoog li 11 12 lub xyoo. Kuv txiv yog ib tug uas tsis tshua nyob rau hauv lub luag dej luag num hauv daim liaj daim teb pes tsawg. Nws nyob rau hauv rooj dej rooj cawv, rooj poog rooj ywg, kws yog quav dej quav cawv. Kuv niam yog tus lis dej lis num hauv daim liaj daim teb los rau hauv lub vaj lub tsev feem ntau xwb. Txog lub caij cog qoob cog loo, ces tej kwv tij neej tsa hauv zej hauv zog luag twb mus cog qoob cog loo tas los lawm, ces peb tsev neeg mam li lawv qab mus cog. Txhua txhua lub xyoo peb yeej ua qab luag, peb yeej tsis muaj ib zaug yuav ua ntej luag. Luag twb mus ua dej ua num los peb tsev neeg nyuam qhuav sawv, ua rau peb txom nyem, ua rau peb tsis muaj noj tsis muaj haus, pluag noj pluag haus yeej tu ncua. Muaj tej xyoo nyuam qhuav txog ib ntsab xyoo xwb mov noj twb tag lawm. Kuv txiv yog tus tub ntsuag uas kuv txiv tshuav ob tug tij laug. Kuv txiv ob tug tij laug ntawd nyob rawv hauv lub luag qoob luag loo, nyob rawv hauv lub luag dej luag num, ces kuv txiv ob tug tij laug muaj noj muaj haus, tsis txom nyem li kuv txiv peb. Kuv txiv ob tug tij laug thaum nkawd khwv tau nyiaj tau txiaj, nkawd siv zog nkawd tej nyiaj tej txiaj mus yuav dej yuav av yuav liaj. Ho nyob li ntawm kuv txiv peb ces thaum khwv tau nyiaj ces tsuas pom kuv txiv coj mus yaum kwv tij phooj ywg noj tsau haus qaug txhua hnub txhua hmo, yuav tsis tau ib yam dab tsi los pab rau lub cuab lub yig, ua rau peb txom nyem tsis muaj noj tsis muaj haus. Kwv tij zej zog lawv saib tsis taus peb. Tej tsheb tej ze kiag tej kwv tij kws ib nyuag kem, lawv muaj noj muaj haus lawv twb tsis tshua xav hu yus. Ces los txog rau tam sim no kuv mam li paub thiab kuv mam li to taub hais tias tog cov neeg muaj saib tsis taus cov neeg pluag los twb vim yog cov neeg pluag yeej tsis khwv npaum cov neeg muaj. Cov neeg pluag feem ntau yeej tub nkeeg dua cov neeg muaj. Cov neeg pluag feem ntau yeej sawv lig dua cov neeg muaj. Ua ib yam hauj lwm twg cov neeg pluag yeej ua ua qab cov neeg muaj, yeej tsis muaj ib zaug yuav ua ntej cov neeg muaj. Mus ua ib yam hauj lwm dab tsi cov neeg pluag yeej tsis rau siab npaum cov neeg muaj. Mas yog li ntawd cov neeg muaj saib tsis taus cov neeg pluag mas yeej yog kawg li lawm. Tiam sis cov neeg muaj cov neeg nplua nuj yuav tsum saib taus cov neeg dig muag ceg tawv, cov neeg ntsoj neeg ntsuag kws txom nyem tsis muaj leej twg hlub. Yog nej saib tsis taus cov no nej yuam kev loj tshaj plaws.